Hanjeuet han, ka seupakat ahli sufi. Telah seupakat ahli sufi memerangi nafsu amarah ka wajéb. Nyaman. Ka wajéb. Wajéb lawan nafsu amarah. Ka seupakat ahli sufi. Wajéb lawan nafsu amarah. Supaya geutanyoe sampai keupada ureuëng-ureuëng nyang muqarrabin. Ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah. Karena ureuëng-ureuëng nyang ka muqarrabin, keuji beliau keubaikan bak tanyoe. Tanyoe keubaikan bak beliau nyan keukeujian. Keukeujian nyang geupeubuet lé beliau nyan keubaikan di sisi kita. Kiban? Na tu'oh contoh? Ha? Ureuëng nyoe di keutika berpuasa nyan ibadat. Ibadat geutanyoe nyoe gohlom teuntée gét dan gohlom leubeh gét daripada éh gobnyan. Éh bak tanyoe nyan nyang keukeujian le éh. Ka keuji tanyoe le deungoe. Tapi éh gobnyan nyoe ibadat. Teungeut ureuëng-ureuëng nyang ka toe ngon Allah ibadah leubeh gét daripada ibadah tanyoe nyang ureuëng hana taturi Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jumat nyang ka likot membahas masalah padum boh peunyakét até dan padum boh taat batén dan padum boh maksiat batén. Padum boh peunyakét batén dan padum boh ubat até. Jadi, malam nyoe insya Allah tatamong bak bab nyang keudua, ka mulai tatamong masalah penjelasan teuntang padum-padum boh peunyakét até nyang ka geuseubut bak malam nyang ka likot. Dan seulanjut jih insya Allah bakalan tabeuet mengenai rincian ataupun penjelasan teuntang peunyakét até, taat batén dan maksiat batén, taat zahir dan maksiat zahir. Al-babu tsani, dan bermula bab yang kedua, fir riyadhah, pada menyatakan cara-cara menyucikan hati dan memeranginya, menyucikan nafsu dan memeranginya akan nafsu. Bermula bab yang kedua pada menyatakan kaifiat. Makna kaifiat adalah cara, cara menyucikan akan nafsu amarah, yakni menyucikan akan hati daripada segala sifat kejahatan dan daripada segala perangai yang kecelaan, dan memerangi akan nafsu amarah, dan melawan akan dia supaya hilang segala maksiat yang batin itu di dalam hati, dan supaya berperangai dengan perangai yang baik. Kata Imam Ghazali rahimallahu taala, peue geukheun lé Imam Ghazali, maka ketahuilah olehmu, hai orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat, bahwasanya bagi nafsu yang amarah bisu' itu beberapa sifat kejahatan. Dan tidak boleh tidak, nyan mafhumnya. Tak dapat tiada, la budda meunyoe bahasa Arab jih, kon tidak boleh tidak. Nyang meunan, ah? Ya. Tidak boleh tidak daripada memilih akan dia daripada sifat kejahatan itu dan menyucikan akan dia daripadanya. Maka dengan demikian itu engkau supaya kemenangan di dalam akhirat selama-lamanya dan dapat hampir kepada Allah, dan sungguhnya telah engkau ketahui dengan barang yang dahulu sebutannya. Nyan ban. Malam nyoe geubahas, taneuk bahas masalah cara-cara, pakriban cara untuk menyucikan hati. Yang pertama. Dan yang kedua, bagaimana cara menyucikan hati dan bagaimana cara beribadah dan peue-peue mantong nyang na bak nafsu amarah. Nyang keuneuk peugah malam nyoe cara taprang nafsu amarah. Pakriban cara-cara taprang nafsu amarah? Supaya geutanyoe hilang maksiet baten. Supaya geutanyoe bisa bersikap ataupun berperangai dengan perangai, bahasa laén jih akai. Nyoe tanyoe muphom Aceh akai. Beugét akai. Supaya gét akai, bék brok akai. Berarti ureuëng-ureuëng nyang brok akai, secara tidak langsung dia mantong na nafsu amarah. Karena prang nafsu amarah supaya tanyoe terlepas dari buet-buet nyang jahé dan bisa gét akai, bisa berperangai nyang baik. Meunyoe perangai teuh mantong lagée haba nyan, berarti kon mantong na nafsu amarah. Tieb-tieb ureuëng nyang bernafsu amarah pasti brok akai. Tieb-tieb ureuëng nyang brok akai pasti bernafsu amarah. Jeuet meunan na buet? Jeuet. Eh, na nyang laén na. Tamong gadang. Tieb-tieb ureuëng nyang bernafsu amarah, brok akai. Brok akai. Tieb-tieb nyang brok akai, nafsu amarah. Bernafsu amarah. Tamong. Berarti umum khusus mutlak. Nyoe meunan? Umum khusus mutlak. Nah, ka nyan. Geukheun lé Imam Ghazali, "Maka ketahui olehmu, hai orang-orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat, bahwasanya bagi nafsu yang amarah bisu itu beberapa sifat." Hai, beukateupeue, hai murit lôn, geukheun lé Imam Ghazali, lam nafsu amarah nyoe na padum-padum boh sifat, na padum-padum boh keujahatan nyang hanjeuet han harôh taprang jih. Hanjeuet han, harôh taprang dan harôh tasucikan dia, supaya geutanyoe mendapatkan kemenangan di dunia dan di akhirat selama-lamanya. Prang nafsu amarah, sucikan nafsu amarah di dalam hati geutanyoe, di dalam tuboh geutanyoe, supaya geutanyoe mendapat kemenangan dan kemenangan di dalam akhirat dan di dunia. Meunyoe hana, ka keuh hana meunang-meunang nyan. Jadi, Teungku bacut, pakon geukheun di sinoe meunang di dunia? Nyo. Sementara ureuëng nyang tateupeue nyoe kan secara syariat, ureuëng nyoe ka dunia kon agak geupeujeuet. Syarat peue kan, hana pajoh bu lôn, hana peugah haba lôn. Masih meunang jih harek toh. Makna meunang di dunia sama lagée geukheun surah nyang ka u likot. Kon meunan? Ya. Surah nyang ka u likot, ureuëng-ureuëng nyang ka mendapat syurga dunia, maka dia tidak ingin lagi kepada, tidak berharap lagi kepada syurga akhirat. Ma makna syurga dunia bagi ureuëng nyan? Peue syurga dunia bagi ureuëng nyan? Ma'rifah akan Allah. Watée ketika tanyoe ka gadôh nafsu amarah, pasti udeb tanyoe ka mengharap ridha Allah. Di situlah letak kemenangan tanyoe di dunia. Nyan, kamoe ho kan? Bukan muphom kemenangan di dunia sinoe lagée muphom ataupun waham nyang tanyoe pike. Tanyoe memahami kemenangan di dunia, menang dunia le harta kaya, kon menang kebiasaan nyang muphom. Ka menang kah dunia? I donya lheueh kah ya kira apa tengok lagèe tang kon hayeue that nyoe di dakheun lagèe nyan. Bak kheun keu gob. Nyan sebenar jih nyan untuk menghibur diri. Menghibur diri. Kon meunan. Nyoe kan? Nyan mata kita, oh. Betul, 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 betul. Nyan sebenar jih untuk menghibur diri. Nyan ah watèe taeu gob le harta jih, le péng jih, kaya jih, bahagia jih leumah. Kon meunan? Hayeue kah, hayeue kah i donya, i donya lheueh kah, kira apa ni? Kon lagèe tan hebat that. Nyang peugah nyan tu peugalak droe dia, menghibur diri. Ya. Waalaikumsalam. Oh, mama pakat hawa droe ni. Dia. Nyan lagèe nyan. Kamoe bang kiban muphom makna meunang di dunia. Alhamdulillah, kamoe dak tahu. Ka kan? Makna meunang di dunia bukan meunang le harta. Banyak harta yang berlimpah, punya istri yang cantik, le aneuk nyang lagak-lagak kon nyan, le aneuk nyang sukses-sukses, kon meunan nyang geumaphom oleh Imam Ghazali meunang di dunia. Muphom Imam Ghazali mendapat kemenangan di dunia dan di akhirat, watèe donya tanyoe hana mengharap di kepada manusia. Tanyoe ka tameutungkat droe bak Allah, maka di sinanlah terletak kemenangan tanyoe watèe ketika udép di dunia. Meunan nyang geumaksud oleh Imam Ghazali. Kadang na tuah laén. Hana, leupah dah. Nyan lagèe dah. Ha, meunan. Ya kan? Maka kheun Imam Ghazali, kalau ingin mendapat kemenangan di dunia dan di akhirat, maka perangilah nafsu amarah dan sucikan ia. Ya, nyang keu meunan, meunyoe nyan hana peureulèe, berarti bèk peugleh-peugleh nafsu amarah. Bèk peugleh-peugleh. Biarkan begitu saja. Kiban ié lé keuh meunan laju. Jadi, Teungku, peugleh nafsu amarah kon wajéb? Wajéb. Ateueh tiap-tiap ureueng nyang ka mukallaf. Nyang mukallaf. Meunyoe droe tanyoe ka tuha, kadang hana kira mukallaf lom, hai. Ha, hana makai. Hana makai. Hana makai, hana mukallaf. Nyoe ureueng ka tuha hana wajéb di ateueh jih seumbahyang, maka ureueng nyan pungo nyoe kon pungo budak. Budak hana wajéb seumbahyang? Kon meunan lé, meunyoe tamong bak mukallaf, inoe ka wajéb di ateueh si mukallaf. Ya, merdeka. Islam baligh berakal tu. Islam baligh berakal dan merdeka kan mualaf kan? Merdeka lalu. Ha. Islam baligh berakal. Jadi nyang jeuet pertanyaan, padum ét watèe setiap hari jih untuk tanyoe mensucikan hati nyan? Padum na watèe harus tasediakan minimal untuk tapeugleh hati nyan, ya, tapeugleh nafsu nyan, tapeugadôh nafsu nyan ataupun taprang nafsu nyan. Wajéb jih, nyoe tingkat wajéb jih, ho. Meunan. Tinjau wajéb, ho. Kiban taboh contoh bupah. Meunyoe tapeugah seubeuna jih, tanyoe menghirup udara nyan peureulèe peue? Na peue? Pane, waalaikumsalam. Pane dum kira-kira watèe nyang tabutuhkan untuk tahirup napas nyan. Nyang keuh nyan dum watèe untuk tasucikan, tasucikan dan tapeugleh nafsu amarah. Ketika hana lagèe nyan? Ketika hana lagèe nyan belum terlepas. Berarti waktu yang terbuang itu apa? Bagaimana? Lara sia-sia. Hana dosa? Kalau min haitsu tasawuf mungkin dosa. Kalau fikih tidak masalah. Kalau dari sudut pandang tanyoe takalon bak tasawuf, selama tanyoe mantong salah, maka selamanya tanyoe wajib untuk memperbaiki diri. Watèe ketika taneuk peubuet ibadat. Kon meunan, taneuk peubuet ibadat. Ibadat nyang tapeubuet nyoe belum sempurna. Maka di saat belum sempurna ibadat nyang akan tanyoe peubuet, maka di saat nyan keuh lah wajib di ateueh tanyoe untuk mencari ilmu supaya ibadat tersebut menjadi sempurna. Di ketika tanyoe ka sanggob, maka kan umpama jih wajib sembahyang. Phon nyang harus tateupeue ka watèe sembahyang padum boh. Padum boh watèe? Limong. Lheueh tateupeue limong boh watèe, ka hana peureulèe tamita lé, tatuntut lé masalah watèe jih peue na watèe laén. Ka sahé. Alheueh nyan, padum boh rakaat dalam limong boh watèe nyan? 17 boh rakaat. Peuet, peuet, lhèe, peuet, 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 lhèe, dua. Ka meunan? 17 boh rakaat. Oh ka tateupeue lé tanyoe 17 boh rakaat, ka hana payah tatuntut lé. Peue na peundapat laén kadang nyang peugah 18. Kon meunan? Ya. Ka koh nyan, ka seuleusai, watèe hana lé jak tuntut ka tateupeue. Oh watèe ka tateupeue padum boh rakaat, padum boh watèe, peue-peue nan seumbahyang, pakriban cara taniet. Ka tateupeue nyan hana payah tuntot lé. Alheuh nyan mita peue laén. Ka mandum watée ka meukri ka meuoh cara niet. Pakriban cara peubuet? Tuntot. Di saat nyan gohlom sempurna, maka di saat nyan pih tanyoe wajéb untuk jak meununtot. Kapan saja. Hana ditentukan wajéb jak tuntot watée, cara seumbahyang watée keutika ka troh seumbahyang. Kon meunan. Nah, seulama geutanyoe han item paham, maka seulama itu wajéb di ateueh tanyoe untuk tameununtut. Lheueh cit tameununtut, ka lheueh tausaha seumaksimal mungken. Tieb uroe na tajak beuet, tieb malam na tajak beuet. Seulalu ingin memperbaiki diri. Óh watée keutika hana sempurna, tanyoe ka maté pakriban? Kon meunan jadi peutanyaan tanyoe. Nyoe Teungku, kamoe ka lheueh meujak meununtut. Cara seumbahyang ka lheueh meumita. Cara khusyuk untuk seumbahyang pun ka lheueh meujak mita. Tapi hana habéh meuteumé, tiba-tiba kamoe maté. Tiba-tiba tanyoe maté. Pakriban cara? Peu kheueh nyan terlepas keuwajiban di ateueh tanyoe sibagai ureuëng Islam? Atawa hana? Meunyoe jawaban lôn, sisuai iéleumé nyang lôn teupeue, mungken na peundapat dan peundapat nyoe peundapat jih, wallahu a'lam, hana lôn teupeue. Nyang lôn teupeue nyang ka lheueh lôn beuet-beuet terlepas. Terlepas keuwajiban di ateueh tanyoe. Ya. Hana geuhisab lé bak keusalahan nyang tapeubuet nyoe han item sempurna. Deungon catatan tanyoe na jak meununtut bunoe. Tapi meunyoe seandai jih tanyoe hana tajak meununtut phon kon tan, maté tanyoe, pakriban cara seumbahyang tanyoe? Nyang na seumbahyang, nyang hana seumbahyang cit bèk taseurita lé. Nyang na seumbahyang pakriban? Salah bak tueng seumbahyang, salah bak takbir, salah bak bacaan, salah bak doa dalam seumbahyang. Pakriban nyan na geupeumeu'ah, hana meu'ah. Pakon? Hana tajak tuntut iéleumé. Nyang keuh nyan beda keuleubihan ureuëng na jak meununtut ngon ureuëng hana jak meununtut. Nah, inan. Han terlepas dosa bagi ureuëng nyang hana jak meununtut. Tapi insya Allah bakalan terlepas bagi ureuëng nyang ka meununtut deungon catatan beusunggoh-sunggoh jak meununtut. Makna jak meununtut hana meusti saboh teumpat. Oh, kinoe ka biasa, hana meusti inoe pat laén, hana meusti. Dumpat jeuet ateueh nama meununtut. Oh, hana jak bak saboh teumpat, umpama keuneuk jak peubuet seumbahyang, ragu tanyoe akan wudhu tanyoe, pakriban. Ragu akan keuadaan seumbahyang tanyoe, sah atau tidak. Telepon, toh nyang mungken teutelepon. Peue na meuturi ureuëng-ureuëng nyang muphom ataupun na meuturi teungku, nyan juga meununtut. Nyan juga belajar. Untuk belajar, banyak cara, le macam. Hana meusti belajar nyoe harôh jak bak saboh teumpat. Hana. Dumpat jeuet asai na keumauan, insya Allah na jalan. Soe nyang yakin, maka meurumpok. Nyang kon kheun Nabi, "Man jadda wajada." Nyan hadis, ha? Nyan hadis. Nyan kan? "Man jadda wajada." Yakin, meurumpok. Alam saboh teuk beuteutap, beuistiqamah. "Man sabat, nabat." Soe nyang teutap timoh. Pakriban muphom? Soe nyang istiqamah, insya Allah bakalan muphom. Nah, ureuëng tanyoe tajak beuet keunoe bak saboh teumpat. Setiap teumpat beuet nyan, insya Allah geutiek rahmat lé Allah. Insya Allah, geutiek rahmat nyoe lé Allah. Bak teumpat-teumpat ureuëng nyang meununtut. Watée keutika geutiek rahmat di sinoe bak teumpat biasa tanyoe beuet, tanyoe hana teumpat, hana teuma. Tanyoe hana istiqamah. Nyan meunan. Bak teumpat duek, ék beuet lagée nyan cit na. Nyoe watée lôn beuet jameun lagée nyan, nyoe duka-duka duek. Ya. Nyan, watée geutiek rahmat, keubiasaan cit sinoe taduek. Tiba-tiba malam nyoe geutiek rahmat sinoe. Tanyoe ka taminah bak sagoe jih, hana meuteumé tanyoe meuteumé ureuëng duek sinoe. Nyan keuteuntuan Allah juga, bukan keubeutulan, tapi ka geuatô lé Allah. Keuheundak Allah malam nyoe tanyoe cit memang jatah hana meuteumé rahmat, sehingga geukeuheundak lé Allah bak hati tanyoe, inoe taduek. Nyan, ka hana meuteumé rahmat. Nyan juga bukan keubeutulan. Nyan. Jadi batasan menuntut wajibnya kan, itu apakah cukup dengan semalam tiga hari abu sejam 2 jam atau kita pergunakan semua waktu yang dibutuhkan, yang luang untuk menuntut, pakriban hukum jih? batasan kewajiban menuntut supaya terlepas dari apa-apa yang sudah kita tidak tahu? Meunyoe kheun hadis, "Utlubul ilmi minal mahdi ilal lahdi." Kon nyoe hadis, "Utlubul ilmi minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan, minal mahdi ilal lahdi, hingga liang lahat. Pakriban tacok paham? Ha, pane dum tuntutan keuwajiban keu jak mita ileumèe? Pane dum? Ka meunan? Nah, watèe ka meunan, timbul lom pertanyaan. Boh ka, Teungku, jinoe harus tatuntut ileumèe. Uroe-uroe malam harus tatuntut ileumèe. Bagaimana dengan kewajiban yang lain? Jinoe tanyoe ka na keuluwarga. Kon na tanggong jaweueb. Aneuk inong nyan juga tanggong jaweueb tanyoe. Nyoe tapeugah lé, bèk tapeugah eunteuk na adék saboh, na ureueng chik ka tuha, bèk tapeugah nyan ilèe. Seucara umum, nyoe tanyoe ka meukeuluwarga, aneuk inong nyan meujadi keuwajiban bagi tanyoe. Tanyoe wajéb untuk meunafkahi awaknyan. Nah, untuk tanafkahi awaknyan, untuk meuleupaskan tanggong jaweueb tanyoe keu awaknyan, tanyoe ka harôh tamita raseuki, nyoe. Meunyoe hana raseuki, pakriban cara tabri bu awaknyan? Deuk awaknyan i rumoh juga dosa tanyoe. Ka meunan? Nah, atoelah watèe beupah-pah. Nyoe watèe mita raseuki untuk keubutuhan, untuk meuleupah tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah keu aneuk tanyoe, inong tanyoe. Nyoe na nyang laén, keu laén. Toh nyang jeuet keu tanggongan tanyoe, nyang wajéb di ateueh tanyoe. Nah, umpama adik meudoa buet nyoe, yah hana lé, mak hana lé. Laén hana lé, keu abang hana lé, sidroe cit tanyoe na tinggai abang. Adik ubeut, kon keuwajiban di ateueh tanyoe, jih hana glah saho lom. Kon ateueh tanyoe, ka ateueh jih lom. Peuglah keuwajiban nyan. Jak mita raseuki ateueh watèe, istirahat ateueh watèe, mita ileumèe ateueh watèe. Tapi meunyoe hana taatô lagèe nyan, hana teuleupah keuwajiban tanyoe jak tuntut ileumèe. Meunyoe tafokus mita raseuki seulama 24 jam, hanya tapike tanyoe keubutuhan ataupun tanggongan di rumoh bunoe, hana tapike keuwajiban tanyoe di ateueh tanyoe bunoe untuk jak meununtut, nyan hana teuleupah. Nah, jadi kamoe nyang kui lah. Pane éh kadar jih, meunyoe tapeugah watèe, hana tatu'oh peugah watèe. Nyoe dari beungoh éh seupôt meuteuk tuntut ileumèe, hana tu'oh peugah. Meunan gambaran jih, keusimpulan lôn rasa ka na bak awak droe maséng-maséng. Bayangan jih meunan. Karena brat that wajéb tuntut ileumèe nyoe. Brat that. Hana ileumèe, ibadah hana geuteurimong. Anté syarat, anté rukon. Ya, peuduek udeh lah. Meunyoe hana meununtut ileumèe, hana, walaupun tiep syarat, karena wajéb na ban mukallaf di ateueh nyoe. Ya, mungkin yang maksud lôn kan, pas sembahyang. Masalah solat baik dari segi syarat, rukun, mulai dari wuduk segala macam, bersuci. Dan nyoe kan peureulèe teupeue di saat kita hendak melakukan solat, hal itu harus tahu semua. Hukum yang ada nyan tu. Nah, di saat itulah kita wajib menuntut ilmu, kan, nah? Di saat sampai melakukan ibadah, kita harus tahu ilmu mengenai ibadah itu. Ini itu wajib juga. Ya. Sedangkan, maaf, Teungku, inoe tanyoe gohlom na tanyoe, tapi tetap tasolat. Tanyoe solat laju. Bertanya, meunyoe na tanyoe. Ada nyan tajak buet bah nyan pih, meunyoe na tajak. Bah nyan. Bah solat. Meunyoe na tajak. Tapi tapeubuet seumayang, itu kan hana dihitung tanyoe menuntut ilmu kan? Kiban, cuba ulang ngon tu. Di saat sampai waktu solat, kita harus tahu segala macam hal yang menyangkut ilmu, yang menyangkut segala macam dengan solat. Sedangkan tanyoe jak beuet, meucakap tanyoe jak beuet, tanyoe tidak membahas hal itu. Di saat tanyoe peubuet bah sembahyang nyan, yang wajib tateupeue watèe tapeubuet, hana teupeue nyan tapeubuet laju. Hana teupeue jak beuet laju. Ma gohlom watèe bah nyan. Gohlom watèe bah nyan, gohlom watèe bah sembahyang. Apakah solat saya itu sah? Meunyoe solat nyan hana tiep syarat, tateupeue tanyoe nyoe hana, tateupeue lé tanyoe nyoe kon lagèe lôn peubuet, ataupun ragu tanyoe, peue beutôi peue han bak huköm, nyoe wajéb tanyoe. Meunyoe hana tanyoe, maka hana leupah keuwajéban di ateueh tanyoe. Jadi, tidak boleh beralibi. Lôn nak buet cuma golom peurubah nyoe. Hanjeuet, hanjeuet meunan. Hanjeuet beralibi. Hanjeuet meunan. Karena sembahyang tanyoe nyoe wajéb di ateueh tanyoe di masa tanyoe ka balek. Watée ka balek, ka wajéb sembahyang di ateueh tanyoe. Maka di saat nyan tanyoe harus tatuntut teuntang sembahyang nyan. Sedangkan umu tanyoe jinoe, meu'ah tapeugah, umu tanyoe ka rata-rata ka ateueh 30. Na nyang ka 40, na nyang ka 45. Kon meunan? Nyan. Padum na thon ka dari masa wajéb phon tanyoe sembahyang sampai 'an jinoe. Meunyoe alasan, "Oh, lôn hana toh peubuet," hanjeuet peugah nyan, hana geuteurimong. Hana sah nyang laén nyan. Walaupun tanyoe lam tabeuet. Di keutika tapeubuet sembahyang nyoe hana muphom, tanyakan. Lagée lôn peugah bunoe. Tanyoe. Nyoe meurasa ragu watée tawudhu, nyoe sah peu han wudhu lôn. Pat kira-kira salah, meusti ragu tanyoe nyoe bak cara tueng. Telepon toe nyang mungken meunyoe tanyoe jarak. Ataupun paih watée malam beuet. Ataupun singoh, ataupun kalon watée hanjeuet paih dan toh bak pembahasan nyan mantong. Karena tanyoe ka teulat nyoe. Ka ureueng ka teulat ka meuho, ureueng ka teulat. Nyoe tanyoe jak khanuri nyoe. Ka teulat tanyoe. Nyan tinggai nyan bak muphom-muphom laju. Bék paih dan jak peuduek lom pingan keunan, paih jak peuduek, ih hana lé nyan. Tanyong pat na peuduek pingan, pingan gok kali rah, pat na peuduek pingan. Iya, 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 iya. Ah, kan lagée nyan. Kuah pat na cok. Pat kuah pat na cok. Nyan. Sendok pat. Aweuek pat. Nyan lagée nyan. Bék paih lé jak idang tanyoe ka teulat-teulat, hana idang lé. Nyan peureulée tidang, watée ubeuet. Watée ban peuhak pajoh khanuri poh 12 nyan tidang leungkap. Nyan tapeutetek ju dumpeue na rendang, gadu-gadu, manok, udeueng, segala macam leungkap. Mai tanyoe ka teulat-teulat kon payah tacok keudroe. Makna jih pakriban, tanyoe ka teulat-teulat bék paih toh tapi jak tueng. Nyang meunan. Tugaih tanyoe jinoe jak tueng. Makna jak tueng kon harôh jak dari sinoe beusaboh teumpat, hana, hana meusti meunan. Karena jinoe ka mudah tanyoe, alat komunikasi ka mudah, hana peureulée jak keunoe jak keudeh. Watée keutika tapeubuet seumayang lôn hana muphom bagian niet, soe jeuet tatelepon. Oh, kadang tatelepon pulang malée bacut. Tatelepon ureueng-ureueng nyang kira-kira tanyoe hana minder. Kon jeuet. Na lah rakan-rakan tanyoe tu, nyang na meupaham-paham bacut. Tatanyong. Oke, kira nyoe tatanyong langsung bak teungku tu kadang minder tanyoe, malée dan segala macam. Kon meunan? Tanyong bak ngon. Di ngon ngon tu tinggai tapeugah bak jih, "Hai, katanyong bak teungku, bék kapeugah lôn." Kon jeuet lagée nyan. Ha, meuteue meunyoe cerita peugah malée, seuharôh jih nyan na hana peureulée malée. Hana peureulée malée. Nah. Nyan lagée awak nyan sakét hai. Tu malée apa? Sakét je. Ya, jeuet. Oh, berat lagi. Kau yang menang-menang lah kira-kira. Brand karau. Ya, dah preh, dah preh. Buka, buka aku. Kau menang. Karena meunyoe keutika tiang nyoe hana paih, maka nyang laén hana paih. Kiban takeuneuk peugah rumoh hana tiang, hampa. Na tiang hana kokoh juga bakalan runtuh. Kon meunan? Ya. Nyoe balée meunyoe hana kong tiang, kong nyang kai bapuk lé angén. Karena tiang kong. Walaupun hana bintéh, tapi ka jeuet tapakék. Walaupun hana le ibadat laén, seumbahyang na ka hi ureuëng. Meunan peureulée peugah. Nah. Walaupun nyoe balée nyoe hana seng umpama. Nyoe hana seng nyoe. Ka jeuet tapakék. Nyoe ujeuen ho tameujak, ho tameujak. Tidak bisa untuk tempat berteduh. Meunan cit ureuëng. Na tiang meunoe na seumbahyang, hana puasa. Lagée haba nyan ju. Tapi setidak jih, watée ka na tiang ka ikheun nyan balée. Walaupun hana le. Ureuëng meunan cit ka na seumbahyang, nyan ureuëng. Pakon? Ka na seumbahyang. Meunyoe seumbahyang hana, lagée balée hana tiang, kiban taneuk kheun balée, tiang tan. Kayée teuti empat mantong. Nyoe keuneuk peugöt balèe, tapi hana jeuet keu balèe lom. Berarti meunyoe bak manusia, rupa sagai manusia, tapi pada hakikat jih bukan, karena pakon hana sembahyang. Nyan. Maka bahaya that. Jadi, Teungku, wajéb bagi si mukallaf peusuci nafsu amarah, peusuci até. Nyoe wajéb suci até. Cuma nyoe geuploh saboh-saboh. Nyoe cara menyucikan nafsu amarah. Geuploh lé cara menyucikan nafsu amarah. Peusuci até dari peue? Dari peunyakét batén meunoe, peunyakét 10 nyang ka geuseubutkan di likot. Peunyakét batén. Nyang wajéb jih nam, ya? Wajéb peugleh nyan 10 boh nyan. Meunyoe nyan ka hana lé, berarti ka gadôh keuwajéban. Ka teuleupah keuwajéban. Teuleupah keuwajéban. Teuleupah keuwajéban bak peugleh nyan. Bak taát bunoe kon gohlom. Ya, bak peugleh nyan ka teuleupah. Ka teuleupah. Ék gleh manya. Insya Allah. Insya Allah. Meunyoe yakin. Beuyakin dan beusungguh-sungguh. Man jadda wajada, ha? Man jadda wajada. Berarti wajéb peugadôh 10 nyan lagak. 10. Taboh meukarat bèk anda peugah 10. Tapi meunyoe sungguh-sungguh, insya Allah. Malah peunyakét nyan kon 10 buah. Banyak le that peunyakét até. Tapi nyang geuseubut di sinoe lé Imam Ghazali hanya 10 boh. Taát batén juga demikian. Cukup banyak taát batén. Tapi nyang geuseubut lé Imam Ghazali hanya 10 boh. Berarti wajéb peubuet cit lah. Wajéb. Taát batén lah. Taát batén kalau ingin dekat dengan Allah, silahkan peubuet. Harus peubuet. Dah wajéb. Wajéb lah tanyoe ibadat kepada Allah peue nyang ka geupeurintahkan supaya tanyoe ingin makrifah. Dan kata Syekh Wali Rahman, Sayyidil Syekh Muhammad Saman rahimallahu taala, di dalam kitab beliau yang bernama Tuhfatul Uluhiyah fi Sulukit Tariqah, fi Sulukit Tariqatil Muhammadiyah. Peue geukheun lé beliau, "Ketahui olehmu, hai segala murid yang diberi taufik, yang berkehendak. Ketahui olehmu, hai murid yang diberi taufik, yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di akhirat, bahawasanya ahli sufi muwafaqah sekalian mereka itu atas bahawasanya mujahadah, makna jih memerangi akan nafsu amarah bisu itu dan melawan akan nafsu itu, tidak boleh tidak daripadanya di dalam menjalani akan jalan orang-orang yang muqarrabin, yang akhyar, yang adalah kejahatan mereka itu kebajikan pada orang-orang ihrar. Padahal mengambil dalil mereka itu bagi yang demikian itu dengan kitab, yakni Quran dan Sunnah." Nyan ban. Hanjeuet han, ka sepakat ahli sufi. Telah sepakat ahli sufi memerangi nafsu amarah ka wajéb. Nyan ban. Ka wajéb. Wajéb lawan nafsu amarah. Ka sepakat ahli sufi. Wajéb lawan nafsu amarah. Supaya geutanyoe sampai kepada ureuëng-ureuëng nyang muqarrabin. Ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah. Karena ureuëng-ureuëng nyang ka muqarrabin, keuji beliau kebaikan bak tanyoe. Tanyoe kebaikan bak beliau nyan keukejian. Keukejian nyang geupeubuet lé beliau nyan kebaikan di sisi kita. Kiban? Na tu'oh contoh, ha? Ha? Ureuëng nyoe di ketika berpuasa nyan ibadat. Ibadat geutanyoe nyoe gohlom teuntée gét dan gohlom leubeh gét daripada éh gobnyan. Éh bak tanyoe nyan nyang keukejian le éh. Ka keuji tanyoe le deungoe. Tapi éh gobnyan nyoe ibadat. Teungoh ureuëng-ureuëng nyang ka toe ngon Allah, ibadah leubeh gét daripada ibadah tanyoe nyang ureuëng hana taturi Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka bak tasawuf, ureuëng ahli-ahli sufi, nyang sunat ka wajéb geuanggab. Keutika tinggai saboh sunat, tutah geuh meurasa diri gobnyan ka meulakukan dosa. Nyan ureuëng-ureuëng ahli sufi. Itanyoe tinggai wajéb meurasa tidak ada dosa. Jadi tinggal banyak biasa saja. Ka haji sana yo. Alhamdulillah. Mana eh bandingan? Nyan salah saboh contoh. Inoe matan ya. Yang akhyar yang adalah kejahatan mereka itu kebajikan pada orang yang abrar. Ya, ibrar. Ibrar padahal mengambil dalil mereka itu bagi yang demikian dengan kitab Quran dan Sunnah. Kiban surah sapeue surah ngon? Meunoe, kon geupeugah bunoe, ibadat, keukejian nyang geupeugöt lé ureuëng-ureuëng nyang muqarrabin, itu adalah kebajikan nyang tanyoe, di sisi tanyoe. Abrar tu? Tanyoe, tanyoe. Ma makna abrar? Tanyoe nyoe lawan daripada muqarrabin. Abraran. Lawan daripada muqarrabin, dia kira. Muqarrabin dekat. Ureuëng jiôh ngon Allah. Nyan abrar. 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 Tanyoe, tanyoe, tanyoe. Nan abrar. Nah, nah, engkau mungkin. Nyoe kok arti jih. Pengertian jih. Padahal mengambil dalil loh. Nyang keu nyan, bak tanyoe nyan kebaikan, bak ureuëng nyan kekejian, sedangkan mereka mengambil dalilnya sama bak Al-Quran dan Sunnah. Pakon bak tanyoe göt, bak ureuëng nyoe brok? Ureuëng nyoe nyang geupeubuet lé ureuëng nyoe brok, lé tanyoe göt, sedangkan dalil jih sama-sama bak Al-Quran dan Sunnah. Pakon jeuet meunan? Nyang keu nyan beda tingkatan antara tanyoe ngon ureuëng-ureuëng nyang ka lagée nyan. Nah. Meunan. Tilik fiqah na wajéb peugadôh nafsu amarah. Bak fiqah. Wajéb. Wajéb, wajéb. Wajéb cit bak fiqah nafsu amarah nyoe kon mutapai na mandum. Ubé na keujahatan inan mandum himpun. Sedangkan, apa kheun, oke bah, wajéb bak fiqah na peugah meunoe. Contoh jih, na bak nafsu amarah ho mupat inan. Fitnah na iduek inan. Kan beda, Peulom. Beda konteks ilmu Teungku fiqah ngon tasawuf. Ha, nyoe di dalam segi fiqah geutanyong lé Bang Imran untuk memerangi nafsu amarah nyoe na wajéb. Memang hana peugah lam fiqah. Hana peugah, ya. Karena fiqah kan ilmu-ilmu yang membahas tentang dalil-dalil syariat. Meunoe, nyang lôn keuneuk peugah, nafsu amarah nyoe, baik di fikih maupun di tasawuf, nyoe wajéb, sama-sama wajéb peugadôh. Karena efek yang ditimbulkan secara fiqah daripada nafsu amarah, na nafsu amarah yang ditimbulkan min haitsu ataupun dari sudut pandang ilmu fiqah, upat. Kon na teubiet. Upat nyoe, nyoe lam fikih kon sahih geupeugah. Fitnah. Lam fikih kan sahih geupeugah. Efek jih, oh, timbul jih nyoe dari pane? Dari nafsu amarah. Di ketika nafsu amarah nyoe hana tapeugadôh, maka nyoe hana gadôh. Kana inan meuhimpon. Himpon ya. Meunyoe ureuëng na nafsu amarah, ata keu duek na saja peue kheun gob. Leumah moto, moto hana paih. Leumah honda, honda hana paih. Kon meunan. Water pass kon teupat. Ha, hana teupat bak ureuëng na nafsu amarah. Kiban lom, ah. Habéh teupat water pass. Hana hai ié kon mita keuseimbangan jih. Habéh teupat jih. Ban ureuëng na nafsu amarah hana teupat water pass nyan. Meunyoe ka kuwing cit bék peugah lé, patah lé kuwing bak laweueng na nyan patah leumah. Kon na? Dum teupat leumah kuwing. Cire cikalon jih ureuëng-ureuëng. Ureuëng-ureuëng nyang ka hana pat abu-abu jinoe nyata meunurot huköm beutôi hana paih bak jih. Ka geupeugah lé Abu huköm lagée nyoe, dalil sumber jih tinoe. Hadis nyoe, ayat nyoe, kitab nyoe, kitab nyoe. Jeulaih geupeugah, kareuna lam ulée jih hana timang, maka salah lah ata Abu nyang peugah. Maka water pass jipeubengkok lé jih. Hai Abu kitab dinoe ikeue geubaca. Aleuh nyang baca gobnyan ureuëng nyang ka paham beutôi teuntang isi kitab, teuntang cara membaca kitab. Dan nyang geubaca kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah, na hadis, na ayat, dalil jih, sanad jih jeulaih meusambong keupada Rasulullah. Toh bak jih ka kon. Kon, hana beutôi. Nyan pane punca jih? Pane sumber jih? Keu mak nafsu amarah. Kaya na nafsu amarah nyang punca jih. Maka di segi fikih wajéb peugadôh nafsu amarah. Peulom bak tasawuf. Karena ureuëng-ureuëng nyang mantong bak pangkat-pangkat nafsu amarah, ibadat nyoe hana meuteumé keulezatan. Hana meurumpok lezatnya ibadah. Karena meunyoe ureuëng ka meurumpok lezat ibadah, nyoe han glah lé. Lezatnya kitab lebih lezat daripada sesuatu yang terletak di antara dua paha ureuëng inong. Nyan jeulaih meuseubut. Nyang hana salah lôn lheueh matan lheueh cit hadis. Matan. Matan kitab. Hadis dah ada di lain ni. Lezatnya ilmu lebih lezat daripada nyan. Nyan perbandingan. Ma timbul pertanyaan dari ureuëng inong. Bukan Teungku. Cukup na timbul pertanyaan dari ureuëng inong. Bukan Teungku geupeugah leubeh lazat ileumèe daripada nyan. Mai kamoe leubeh lazat peue daripada, oh, leubeh lazat bandingan kamoe ngon peue? Ngon peue kamoe? Meunyoe bak ureuëng agam ka cocok, nyang merasakan ureuëng agam, mai kamoe kan hana. Meunyoe kamoe perbandingan jih ngon peue? Nyang peue dah tahu? Hana meuseubut masalah jih. Ha. Ya, soleh mu ju peugah jih. Ya, ju. Nyan mita ju jawaban kau. Ya, benar. Dan sunnah. Yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan setengah daripadanya firman Allah Taala. Bermula mereka yang memerangi dan melawan akan nafsunya di dalam menjalani akan jalan yang menyampaikan kepada aku, niscaya aku tunjukkan akan mereka itu akan jalan yang menyampaikan makrifah akan daku. Dan lagi firman Allah Taala, nyan geukheun lé Allah. Kiban muphom, bermula mereka yang memerangi dan melawan akan nafsunya di dalam menjalani akan jalan yang menyampaikan kepada aku, niscaya aku tunjukkan akan mereka itu akan jalan yang menyampaikan makrifah akan daku. Soe mantong ureuëng-ureuëng nyang memerangi nafsu amarah, yang melawan nafsu amarah, watée ketika beliau berjalan kepada jalan menuju kepada Allah, niscaya akan Allah tunjukkan dan akan Allah berikan makrifah kepada Allah. Nah, kon peureulée beusungguh-sungguh. Nyoe, tanyoe kon jalan ka berjalan di jalan Allah, menuju kepada jalan Allah. Tanyoe jak beuet. Kon nang tamita bacut-bacut. Cuman mungkin kelezatan, lazat, nikmat dan mangat, mangat jih goh tamumpok lé tanyoe lom. Mungkin. Meunyoe ka tamumpok cukup lazat rata. Cukup lazat. Neukalon contoh singoh, meunyoe umpama tanyoe rayeuk aneuëk tanyoe, lakée doa beupanyang umu. Dan nyang ka rayeuk-rayeuk aneuëk ci cuba kalon. Meunyoe na intat bak dayah, sithon dua thon nyoe tiep ai aphai lakée woe. Tiep ai aphai lakée woe, ata ka toh yah lôn han ék duek lé, mak lôn han ék duek lé. Nyan meungadu teuk bak mak. Ha, meuiblih mantong bak Siti Hawa, bak Adam han leupah. Bak Siti Hawa lewat. Kon meunan. Nyoe meunan cit bak mak, yah han lewat. Nyoe bak mak anteuk tamong. Nah. 2 thon ijak lam dayah, ya, ah, lakée woe. Meunan ka iteumé ka 3 thon, 4 thon, nyan ka iteumé jih mangat kitab. Ka itupat pat mangat. Aneuëk kawa lah dong, yah, woe, idot meunan nyoe. Woe, na khanuri bacut pih peugah keunoe na adat meunyoe droen na tinggai lôn. Meunyoe han bèk na iwoe lôn, pai beuet-beuet gob. Nyan nyoe ka iteumé mangat lam dayah. Hai teuwoe. Pajan masa woe jih watée ka teuingat keu ureuëng inong. Nyang keu watée nyan woe. Dan na cit deungku-deungku ka tuha mantong lam dayah hana woe-woe. Nah. Nyan Contoh, meunan cit tanyoe. Ka tateumeung mangat, ka mumpok mangat, cit ka lazat aju. Hana macéh saboh teumpat lagèe lôn peugah bunoe. Ka mangat beuet. Cit that 'oh timalam hana tajak beuet ka hana mangat até nyoe. Nyan nyang ka mumpok lazat, ka mumpok nikmat. Nyan saboh nikmat nyang geujok lé Allah. Lam jak beuet, dalam jak beuet nyan inan kheueh masa tanyoe untuk taprang nafsu amarah tanyoe, talawan nafsu amarah tanyoe. Karena prang nafsu amarah nyoe, nyoe kheueh prang sabil. Jihad prang sabil nyoe jinoe geuseubut lé. Nyan. Prang nafsu amarah, memerangi nafsu amarah adalah salah saboh prang sabil. Berperang di jalan Allah. Prang sabilillah. Malah nyoe geukheun prang sabil nyang besar. Prang sabil meulawan kafir nyan prang sabilillah nyang kecil. Berarti nyoe meunyoe habéh muda nyoe, meurumpok pahala syahid akhirat kan? Mumpok. Pahala syahid akhirat kan? Ha? Ha, betul ni. Meunyoe geuseubut nyoe betul mumpok. Malam mah hana meurumpok kan? Malam nyan hana mumpok, min haitsu fikih. Hana mumpok, kan? Min haitsu fikih malam mah hana mumpok. Min haitsu fikih hana, karena ureueng-ureueng nyang jak meununtut ileumèe nyang na meuseubut mumpok pahala syahid. Ya, tapi meunyoe nyoe ureueng nyang ka jak meununtut, tapi lam meununtut jih dia melawan dan berperang dengan nafsu amarahnya. Makanya kira ureueng nyang prang sabilillah. Nah, hana cit. Sekarang kan bersifat batin. Bersifat batin. Nyoe jih kan fisik gitu. Nyoe jih kan fikih bunoe, zahiriyah. Nyoe kan batiniah. Di geujok jakeuet lé Allah. Insya Allah. Ji beda ureueng luwa ngon ureueng dalam beda. Ya. Beda tuah ji. Meunyoe tanyoe na ureueng dalam duho tajak lewat. Ya, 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 ya. Nyoe hana ureueng dalam. Na kartu, na ID card. Duho tajak hana leupah. Member. Na member. Nyang keu meunan tuah ji. Nyoe kheun Allah. Dan meuingat Allah tidak pernah ingkar dengan janjinya. Nyang pertama-tama tanyoe ingat, Allah hana pernah ingkar dengan janji geuh. Nyang janji Allah, ureueng nyang bersungguh-sungguh, yang berjalan di jalan Allah, dan dia melawan dan memerangi nafsu amarah, insya Allah dia akan geubri oleh Allah dan akan geupeutunyok oleh Allah akan makrifah kepada Allah. Kan, Allah kan tidak pernah mengingkari janji. Perbuatan baik, Jadi kita mau dalam syurga dunia dia, Bu. Dia masuk surga. Ya. Yang berbuat baik kan ditempatkan di surga. Yang berbuat jahat, melakukan maksiat, maka tempatnya di neraka. Bukan janji Allah. Cuman ada sebahagian kisah atau kejadian yang orang berbimbang dengan kejahatan, sekali dia berbuat baik, dia masuk surga. Itu haknya Allah. Berarti Allah tidak pernah mengingkari janji tadi dengan haknya kiban apa? Nyang meunoe, kiban apa ya? Lôn peugah, weh. Je. Sampai saya nunggu. Bantu, bantu. Sidroe mantong geupeutamong lam syurga oleh Allah, ka leupah janji Allah. Sidroe mantong ureueng nyang berbuat taat. Hana peureulèe mandum ureueng berbuat taat. Sidroe mantong, ka leupah janji Allah. Nyoe na nunggu. Bak gobnyan nyoe ka geuteurimong ngon gobnyan. Jinoe kan firman Allah kan, barang siapa, siapa saja. Berarti bukan untuk satu orang. Ya. Barang siapa melakukan amar ma'ruf, maka itu ditempatkan ke dalam surga. Barang siapa melakukan kejahatan, itu ditempatkan dalam neraka. Ada bak-bak sidroe-sidroe ureueng, sidroe-sidroe kisah, hana lagèe nyan. Contoh, di kisah seorang pelacur yang dengan memberi minum seekor anjing yang kebiasaan cok nyan peubuet jih. Cok nyan buet gèt nyang peubuet laén cit meuzina jih, keumbayang pih tan, bukan nyang keumbayang. Sedangkan pos yang akan dihitung pertama itu solat. Kadang deungon nyan geuteurimong tobat jih lé Allah. Jinoe tobat, eh? Tobat, eh? Apakah tobat itu terlepas qada solat? Terlepas qada puasa? Meunyoe ka geuteurimong tobat lé Allah, berarti kan ka hana jih lé. Siapa yang bisa mengukur sebatas mana, sejauh mana Allah menerima tobat seseorang? Hana tatu'oh lé. Angkeu nyan berarti watèe tobat nyan peue hana payah qadha seumayang. Kon payah qadha. Nyang keujadian sinong nyoe, oh lheueh ibi keu asèe, hana inan laju maté jih. Kon uroe nyan jih maté. Cuman kebaikan itu yang Allah hitung terhadap dia. Dengan satu kebaikan itu bisa saja Allah geuampuni semua dosa-dosa jih dengan keikhlasan jih sungguh dipeubuet karena Allah. Walaupun jih bri ie binatang. Nah, itu sama juga seperti cerita watèe ketika Syekh Ahmad bin Hambal, Syekh Hambali, beliau dipenjara. Cukup berat dipenjara beliau. Disiksa, dipoh macam tu. Watèe masa nyan. Beliau kebetulan dalam sel, taboh sel nyoe tanyoe bekas sel. Taboh sel ngon sidroe pencuri, sidroe perampok. Ha, sidroe mafia. Tiep uroe, Syekh Hambal, Imam Hambal dianiaya, tapi beliau mengeluh. Mengeluh kesakitan. Troh sidroe pencuri nyoe bak gobnyan, "Hai Syekh, kenapa engkau setiap hari mengeluh? Apa yang engkau perbuat? Engkau tahu apa salahku sehingga aku ditahan?" Hana geuteupeue. Peue sabab kah itu? Kesalahan lôn sehingga lôn ditheun karena mencuri dan merampok. Ikheun lé pencuri nyoe. Nyan, setiap hari lôn disiksa dan lôn tidak pernah mau mengaku apa nyang ka lôn peubuet. Sedangkan nyang lôn peubuet nyan jeulaih nyang batil. Tapi lôn sanggob bertahan untuk tidak mengakui kesalahan lôn. Kenapa engkau jelas-jelas yang hak yang engkau perbuat, tidak sanggup engkau mempertahankan itu? Dengan sebab nasihat pencuri bunoe keu Imam Hambal sehingga Imam Hambal teuga. Hana ngeuluh lé. Sehingga bebas, dibebaskan, bebas Imam Hambal. Imam Hambal, bebas nyan. Nah, lheueh bebas gobnyan, teuingatlah bunoe keu pencuri nyoe. Geujak kunjong bak sel, jak bak tahanan. Troh keunan peugah hana lé pencuri nyoe ka meuninggai. Sehingga bak saboh saat geupeulumpoe lé Allah bak beliau bahwa sajih pencuri nyoe bunoe ka lam syurga. Geutanyong lé Imam Ahmad, "Apa yang menyebabkan engkau masuk ke syurganya Allah, sedangkan engkau di dunia tidak pernah melakukan kebaikan?" Nah, peue jawaban pencuri bunoe? "Allah menerima taubatku dengan sebab menasihatkan engkau. Dengan sebab nasihatku, engkau menjadi tegar. Maka dengan itu Allah menerima taubatku." Ka gampông mandum. Dari nan tacok kesimpulan. Watée ketika ureuëng ka beutôi-beutôi karena Allah, taubat, bisa saja watée Allah, sidroe-droe ureuëng taubat geuteurimong lé Allah, mandum geuhapôh dosa-dosa nyang ka likot. Walaupun dengan satu kebaikan. Itu adalah hak Allah. Hak Allah. Ya, itu memang keadilan Allah. Allah, adil Allah seperti lagée nyan. Kalau lagée adil lagée. Tacok meunoe muphom keu ulôn, ha. Berarti nyang ureuëng nyoe peubuet beliau ka dikira ureuëng-ureuëng nyang göt. Pakon jeuet meunan? Karena kebaikan saboh nyang peubuet bunoe beutôi lillah karena Allah. Memang karena Allah, lillah. Bukan karena ini dan itu. Sungguh karena Allah beliau peubuet. Ikhlas that watée geunasihatkan Imam Ahmad. Beliau tidak mungkin watée saat nyan, ureuëng nyoe hana peureulée keupujian daripada ureuëng-ureuëng laén. Hana peureulée dipuji umat hebat that kah. Imam Ahmad beurani ka nasihatkan. Jeuet ka nasihatkan, bisa ka luluhkan. Ka meunan. Kadang jih hana peureulée keupujian nyang lagée nyan. Kan bisa saja. Até jih han ék tauko lé tanyoe. Ridha Allah terletak pada perbuatan baik. Ya. Tidak perlu baik itu selama-lama. Sekali baik ada ridha Allah, di situlah. Meunyoe ka geuridha lé Allah, ka geuteurimong lé Allah, maka tipe nyan mantong ék meutôb laén. Nyoe dum tingkat pahala puasa, meunyoe seandai jih geupeulahé, pane dum pahala puasa. Tapi kong meunan nyang masuk syurga? Le pahala. Tapi meunyoe hana ridha, tapeugah, "Oh, Teungku, lôn tiep uroe seumayang. Puasa hana pai, puasa sunat hana pai. Pakon jeuet lagèe nyan udép? Buet kaji pih na lôn. Hai teuh gada-gada." Pakon peue ka meusalah ngon ayat? Sedangkan ayat meunoe nyoe solat nyoe mencegah perbuatan keji dan mungkar. Peue salah ayat? Kon, salah ureueng watèe peubuet seumayang syarat han tép kadang. Rukon han tép, niat hana beutôi. Até hana teuingat keu Allah, yang disembah bukan Allah. Pada hakikat jih dia solat, pada hakikat, pada syariat jih, jih seumayang sembah Allah. Tapi pada hakikat jih kadang bisa jadi dia bukan Allah yang dia sembah. Berdasarkan pandangan sir jih, berdasarkan isi hati jih. Toh yang selalu dia sebut dalam hati ketika solat? Apa yang selalu dia pandang? Pandangan sir jih ho ketika jih sembahyang. Kon Allah kadang. Peubuet keu laju seumayang. Sedangkan seumayang tanyoe meunoe hana kon seumayang leumah bak Allah. Nyan lagèe nyan. Bèk peusalah peue laén. Tanyoe droe salah. Syarat ka tép, seumatung uduk ka paih, uduk ka paih, doa ka paih, mana tajwid lheueh lôn ngon gob. Pih até beutôi-beutôi gob. Até hana beutôi. Ya. Ya, ya. Maka cara perbaiki nyang keunyoe teungoh taperbaiki diri. Buet nyoe teungoh taperbaiki diri. Nyoe kon nyang tabuet kon peugah-peugah nyang salah-salah. Oh, tanyoe na. Na tapeubuet nyang salah nyan. Berarti ka tateupeue nyan salah. Akibat jih fatal, ha, fatal. Ka tateupeue. Ka ék keu sekedar ka tateupeue dan tanyoe ka berusaha untuk menghindari kesalahan nyan. Kalau geutanyoe ingin baik. Nah, karena prang meulawan kafé kon mat. Mat nyawöng taruhan. Tapi nyan prang fisabilillah nyang kecil, peugah lé Rasulullah. Toh cit nyang rayeuk geutanyoe lé sahabat. Nyoe prang nafsu. Nyoe prang besar. Memerangi hawa nafsu, nafsu amarah nyan prang besar. Meukiban mat. Mandum prang jih meunoe nyawöng keu taruhan. Peue bat lom tapike nyawöng keu taruhan, kon ka habéh bat, hana bat laén nyan. Hanya nyawöng deuh. Tapi nyan nyang kecil geupeugah lé Rasulullah. Meukiban bat memerangi hawa nafsu nyan. Cukôp bat hana mudah. Bacut-bacut, bacut-bacut. Jak buet memperbaiki diri. Supaya jangan selalu geutanyoe rot lam jahé. Selalu tapeubuet buet jahé. Bèk óh ka maté, karena óh watèe geuputa filem nyan leumah mandum. Meunyoe jameun nyoe jeuet takoh. Ha? Jeuet takoh nyoe boh malèe i gob. Nyang salah-salah umpama. Malèe i gob koh. Nah, di singoh hana pat-pat koh. Oh, malaikat na peubagah cut na. Hana nyan. Ha. Hana cerita benda nyoe YouTube mangat dia taklik bagah keudroe. Nyan taklik baju laén. Hana bagah, leumah mandum. Peue nyang na tanyoe peubuet? Dosa ubé zarah, ubé biji bayam, leumah cit. Geupeuleumah mandum. Nyoe cerita jih kon watèe geupeuleumah buku amalan tanyoe keumeung watèe. Geuputa filem. Dan na ureueng bak akhé-akhé ayat maté, maté kafé walaupun lam keuadaan Islam. Na ureueng, naudzubillah, talakèe droe tanyoe, droe tanyoe mandum, bèk roh, bèk meunan. Beumaté tanyoe lam keuadaan meuiman dan lam keuadaan husnul khatimah. Óh watèe keutika tanyoe ka na dak, ha? Ka sakratul maut, nyan akan dipeuleumah oleh Iblih berupa wajah uncit tanyoe, beudôh ulèe, uncit tanyoe, buwai tanyoe. Peuleumahan. Toh, ipeurupa droe jih ngon gurèe tanyoe, abu-abu tanyoe nyang ka hana lé, ayah tanyoe, mak tanyoe. Ha, nyan yue balek até tanyoe bak saat nyan. Hai lôn ka hana lé, ka maté nyoe, leumah gurèe tanyoe. Meunyoe tanyoe hana iman, putôh. Putôh. Iblih nyoe carông that jih. Carông that, putôh meunyoe tanyoe hana iman. Ijak ipeurupa droe gurèe nyoe. Abu-abu, kon gurèe seulapéh-seulapéh bulèe lagèe lôn kon. Abu-abu peuleumah hana awak nyoe. Teuh tanyoe peue abu nyoe nyang that lam até tanyoe, lôn nyoe ka abu nyoe ka habéh lagèe. Hana ka salah cit abu laén tanyoe. Teutap ulama cit, tapi cit condong até tanyoe keu sidroe abu. Hana lé gobnyan ka almarhum. Umpama geutanyoe Aceh ka Abuya Muda Wali, kon ta'azim habéh nyoe. Ha, angka salut tanyoe ka Abuya Muda Wali. Memang Syekhul Islam. Bisa saja ipeurupa droe Abuya Muda Wali. Ijak watèe tanyoe teungoh sakratul maut. Peue ipeugah? Hai, ka teubiet dari Islam nyan. Islam nyan kon agama nyang beutôi. Lôn ka lheueh kuasa, lôn ka maté ka kutu'oh. Jak lom runcik tanyoe bunoe. Ka beutôi nyan neuk, ka teubiet dari Islam. Nyan godaan. Nyan dipeurupa abu-abu, ayah tanyoe, runcik tanyoe, gurèe tanyoe. Nyan tanyoe hana iman. Naudzubillah min dzalik. Peue nyang akan teujadi bak saat nyan? Maka jih peureulèe that peukong iman. Cara peukong iman, beuet turi Allah. Nyan resiko. Le that, le that nyang keujadian lagèe nyan. Nyang akhé ayat jih na, ureueng meunoe donya ahli ibadat. Akhé ayat nyan keujadian. Hana iman. Ho culok. Salahkah Allah watèe tamumpok jih lam neuraka teungoh jih donya di ibadat umpama jih? Umpama peulumpo bak tanyoe jih lam neuraka mungkin. Logika tanyoe hana mungkin, hana mungkin Allah ingkar deungon janji. Padahai memang oh lagèe nyan. Pakon jih seundiri hana beutôi. Talakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeujiôh kamoe-kamoe nyoe ureueng nyang beuet di sinoe daripada hai-hai nyang lagèe nyan. Neubri, ya Allah, kamoe nyoe beumaté lam keuadaan husnul khatimah dan beumeuteumé meuucab la ilaha illallah bak akhé kalam kamoe." Amin. Ya, kiban lom. Na lom. Semakin takut kita akan dosa, semakin dekat hati kita dengan Allah. Semakin senang kita dengan perlakuan dosa, maka semakin jiôh tanyoe ngon Allah. Péng na, inong lagak, gét akai, aneuk meutuwah, tapi udeb geulisah. Peue sabab? Até hana beutôi. Iman hana kuat. Ya. Gohlom geujok cobaan nyang beutubi-tubi. Nyoe, bah. Oh, sempat geujok cobaan nyang beutubi-tubi kiban nyoe. Meu'ah na peugah, dang-dang taduek ka toh haba pulan meuninggai. Ka toh haba pulan teupèh. Ka toh haba moto gadôh, rumoh tutôp. Nyan cobaan beukon. Meutubi-tubi, lheueh jitelepon pulan umpama habéh umu. Ataupun aneuk, ataupun runci, ataupun yah, ataupun mak, cobaan. Gohlom tateumé trok silop tama, ka toh telepon lom rumoh ka tutôp. Cobaan. Gohlom toh keunan, telepon lom moto teuga gadôh. Gohlom telepon lam embang moto ka idrop. Nyang meunan, nyang bak renta. Bang moto ka icuah. Nyan kon cobaan nyang beutubi-tubi kiban saat nyan geutanyoe. Keuimanan geutanyoe keupada Allah nyan keuh sinan takalon. Nyan kon ujian. Tieb-tieb ujian pasti keuneuk ék glah. Lheueh ujian mampu tahadapi, talewati ujian nyan, lulus tanyoe daripada ujian, kon ék glah tanyoe. Berarti geujok cobaan, ujian lé Allah nyan geumeupeuék glah lé Allah, geumeupeuék tingkat tanyoe. Meutergantung bak ujian nyoe meunoe mampu peuhan tanyoe, meutalah peuhan tanyoe ngon Allah watée keutika tahadapi ujian nyoe. Oh, peue nyan mantong ujian kon? Geujok harta berlimpah. Geujok jabatan nyang luar biasa. Lalée peuhan tanyoe ngon nyan. Mampu peue hana nyoe nyan? Meunyoe nyan han ék tapeutimang, maka tanyoe hana lulus lam ujian nyan. Kon di ék glah tapeutrôn. Udeh puléh miyueb. Tapi meunyoe mampu, mampu tanyoe tahadapi, hana gadôh ingat tanyoe watée geujok rahmat nyan lé Allah. Geujok hareuta, geujok jabatan, geujok takhta, hana gadôh ingat tanyoe. Watée hana gadôh ingat tanyoe, mantong ingat keu Allah, maka lulus ujian nyan. Óh ka lulus ujian, peue nyang tarasakan? Geumbira tanyoe dumpeue kana. Nyan salah saboh cuntoh di dunia. Walaupun bak ahli sufi hana peureulée lé nyan. Nah. Oh, beutôi peue nyan mantong ujian kon. Geujok tanyoe dari uroe nyan kon hana buet, jinoe ka na buet. Cok watée na buet na gadôh ingat meuhat. Makna gadôh ingat nambong inan meuhat. Meunyoe ka mbong, hana lulus ujian nyan. Hana lulus, tanyoe hina leumah bak mata Allah. Dan nyoe ka hina bak mata Allah, sungguh jih bakalan hina bak mata manusia. Nah. Cuba peue kata? Meu'ah lôn peugah. Awak droen umum jinoe anggota kepolisian. Watée ka tatamong kepolisian, nyoe kon cobaan. Nyoe awak droen keuneuk ék glah, meunyoe mampu nyoe na peutimang hana gadôh ingat, keumuliaan na di sisi awak droen. Setiap ada nyang musibah awak droen pun ikeue nyoe kon tulông gob mah. Nyan kon keumuliaan na. Bak awak droen PJR lalu lintas, watée na musibah gob, soe phon jak ukeue. Kon awak droen jak. Hana ureuëng gampông. Awak droen jak cok beu keudeh angkot Honda gob jak pindah barang. Nyoe kon keumuliaan noh. Tapi meunyoe itinoe bunoe bak phon jih bunoe hana lewat, maka nyang tapeubuet nyoe kon lé keumuliaan. Pasti óh watée tapeubuet nyoe ka tanyoe ka keureuléng ngon peue laén. Na nyoe deuh ka tajak keudeh, ka na nyoe, ka na jih. Ha, ka mumpok nyoe, ka mumpok jih. Ka hana mulia lé nyoe. Pak punca jih bunoe, bak phon bunoe. Watée ka lewat, peue nyang saat nyan nè. Nyan cobaan keu jih. Ha. Gadôh ingat, peue han. Meunyoe ingat keu Allah, insya Allah, nyan nyang tamumpok nyan keuh nyang keumuliaan. Bukan keuneuk peuék glah. Ka lewat polisi tanyoe, ka na hasil, ka na gaji, hana teuingat. Nyoe nyang teuingat bunoe syukur tanyoe. Syukur lôn geujok. Alhamdulillah lôn ka geujok. Hana kalon watée kalon miyueb. Di pulan meukeureuja tan lôn alhamdulillah ka geujok. Watée lam ka geujok keu lôn nyoe na hak gob bak lôn keu gob. Na hak hamba di ateueh hamba. Teuingat nyan. Hana gadôh ingat, mantong teuingat keu Allah dan mantong taanggab nyan adalah pemberian Allah. Hana berbekas ateueh tanyoe. Ingat, meunan ka tajak buet, setiap nyang neulakukan nyoe kon berlipat awak droeneuh. Meulipat. Jaga jalan, gob berbahagia awak droen bak rot. Uroe raya, di kamoe meujak meu uroe raya awak droen pat. Nyoe keunong tugaih bak masjid raya kon jaga-jaga tilok gob. Peu kheueh nyan hina, hana, nyan keumuliaan di sisi Allah. Tapi dengan catatan niat bunoe. Tapi meunyoe niat bunoe hana beutôi, maka nyan zahiriah jih leumah jaga tilok, pada hakikat jih juga jaga tilok. Berarti hina bak zahiriah jih. Tapi meunyoe niat tanyoe bunoe bak dasar beutôi, maka nyan adalah keumuliaan nyang mumpok. Walaupun tanyoe hana meuteumé ibadah. Gohlom teuntée ureuëng nyang na ibadah bunoe nyang geupeuamphon desya awak droen, ureuëng jaga tilok mah hana geupeuamphon kon. Seulama niat tanyoe kareuna Allah, insya Allah tamumpok peue nyang na. Meunan cit ureuëng tanyoe nyang laén. Tamong ngon tu lewat PNS, lewat nyoe, lewat jih, nyan cobaan. Peue na teuingat tanyoe keu Allah peuhan. Bék ka lewat, ka hebat kèe, ka ék tamong nyoe, embong maté. Ha. Pane na lewat, hai teuh lewat, nyan hina aju, ang keu depan hina aju, na aju-aju untuk peurada. Nah, nah. Jadi, kon mandum cobaan nyoe derita. Setiap penderitaan itu cobaan bukan. Bisa saja kadang teuk sakét nyan adalah rahmat. Toh contoh sakét rahmat. Na contoh? Na tamumpok sakét nyoe jeuet keu taboh rahmat bagi nyoe. Untông lôn sakét hana uji. Adak madeh lôn keumah. Rahmat bukon. Rahmat. Ya kan? Nyoe sakét nyoe, pakat jak ingoh ayat-ayat tajak pulang nak. Rupa jih ngon lam moto na tabé 3 kilo. Tanyoe hana teupeue sapeue. Ék keuh tanyoe jijak duek beugét-beugét, tiba-tiba akai pakam. Nyoe awak droe jikon sanksi peucak ju nyoe ka nyang kasus. Mapah sakét meunoe, tanyoe droe cit dasar hana meunoe. Karena sakét, hana tajak ajakan kawan meunoe. Umai pulang keudroe, oh ma untông that lôn teukeujot sakét lé Allah mandeh lôn ka leupah. Keu rahmat nyan. Bèk ka rahmat geujok harta dan jabatan mantong kon nyan. Le macam. Nyang meunan lah. Nyang inti taneuk peugah, supaya tanyoe toe ngon Allah, dekat hati tanyoe deungon Allah, prang nafsu amarah. Nah, nyan jalan nyang pertama. Ka? Dan ingat janji Allah bunoe. Ingat janji Allah. Peue geupeugah lé Allah, akan geupeutunyok bagi mereka itu akan jalan yang menyampaikan makrifah akan daku. Ya. Dan lagi firman Allah Taala, "Barang siapa memerangi akan nafsunya, maka sungguhnya," nyoe, sungguhnya kan? Maka sungguhnya memerangi ia bagi dirinya. Berarti toh nyang ka prang nafsu amarah, maka sama dia setelah memerang dirinya. Peue muphom? Peue muphom nyan? Peue tapoh droe tanyoe? Hana, karena diri tanyoe nyoe hana beutôi. Nyoe talawan nafsu amarah, toh nafsu amarah. Contoh, nyang hi-hi aloh bacut. Nyoe jak teumacu nyan cit ka nyata-nyata. Kheun keu gob cit ka nyata-nyata nyoe nyang hi-hi aloh bacut. Malam mo beuet. Buet BO. Nyang jak beuet telepon lé ngon. Hai Pat. Pat Imran umpama. Contoh. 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 Abang meukeue ju keunoe lah. Contoh, Pat Imran. Nyoe pat, timpalan nyan mé, oh, meupaih ka piôh itinoe siat. Oh, malu ku meujak beuhan ka piôh itinoe siat. Siat kong na trép. Oh, keu latih nyoe piôh na siat. Deh nyoe kujak beuh. Nyan nafsu amarah. Untuk lawan nyan kon lawan droe nyoe. Heuet meujak keudeh bak ngon. Ataupun oh troh keudeh. Meunan troh keudeh, kali peugah meunan lam até phon. Nyoe jak, kujak keudeh, aku duek. Jeuet pi dekat, balek ju untuk meujak beuh. Oh troh keudeh, dang mangat-mangat peugah haba, tameukoh hana mangat. Takalon jih, sapoh sikureueng lhèe noe hak ka lheueh buet tajak dak. Keu buet laén lom. Nyan kon puang droe nyoe lawan droe. Nyan contoh. Untuk talawan nyan cukup brat. Prang nafsu amarah kon ngon droe, kon salah-salah ngon ngon nyoe, gadôh, ngon keluarga kahu. Bisa menyebabkan nyan. Nyoe. Ngon pakat jak u pulang. Contoh lôn peugah. Tajak tanyoe saboh moto lapan. Nyang teumbayang sidroe. Tujoh teuk hana. Nyoe ti a-a yue piôh, ata ka watèe teumbayang a-a yue piôh. Kon meunan, ada nyoe tok sidroe nyoe. Alah ideh ka teumayang doh, ikah dah abih ideh kon jeuet cit teumayang ni. Ipeugah bèk teumayang ha. Tapi alah ideh mantong doh, ideh jeuet cit teumayang deh, kamoe jeuet upi deh. Kah teumayang. Kon meunan jawaban ngon meunoe. Kon lagèe nyan. Ya. Ya, bak ya, piôh nyoe, nyoe ya, meunoe piôh hana peue kah gawoe ngon beuh. Nyan, ka meunan? Boh hana peue lôn bak kuwoe awak kah. Ka keuwoe hana teumayang lé deh. Mana yang tuju? Mana yang tuju lawan tu? Man nafsu dah nyoe meunoe. Nyoe kon untuk meuprang nafsu nyoe ngon ngon karu meunoe. Ha. Udah ha, kadang lé dah, lôn jak seumayang. Ikah dong, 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 dong. Lheueh kaduek kong likot, sabe moto han, piôh dah. Ha, nyan contoh. Ka karu nyoe ngon untuk lawan nafsu amarah meunoe. Ha. Nyan contoh, hek, hek. Lé geupeugah gob, prang tabi kon rayeuk. Prang lawan kafé rayeuk, tapi nyoe nyang ubit, nyoe nyang rayeuk. Mai bayangkan keu bambang. Musuh terbesar adalah dirimu sendiri, ya? Dirimu sendiri. Dalam kurung nafsu. Nafsu amarah. Bèk peugah nafsu cit, karena na mulhamah, na mutmainnah. Watèe ikhlas ngon nafsu kan iwoe amarah tu. Bisa bagi ureueng nyang puwoe bak amarah. Kan setiap-tiap mulhamah, goh giat Allah. Meulawamah kon goh giat lah. Lawamah ka hi lah keu ureueng. Tapi kon na ria na mantong. Beutôi, tapi ka hi keu ureueng. Keu ureueng ka hi. Ha. Nyang mana? Tiang kana, cuman baru goh teubaut, baru teubaut teuk kayèe. Ureueng tumbeng berarti. Oh, ureueng tumbeng. Tapi meunyoe bang, untuk orang bang, apa itu berarti? Tapi meunyoe bak lawamah, bak zahiriyah jih ka lemah lagak that. Lagak that lemah nyoe lawamah. Ah, lemah habéh lagak deh nyoe, nyoe bak pangkat lawamah, zahiriyah jih habéh top. Alah tu. Teulat seumayang, pèp-pèp di lawamah tu ka beudôh seumayang. Kon nyan nafsu lawamah meunoe. Ka gang aku jak ka dun-dun tinggai seumayang. Bujak lé deungon ka. Ha, dun-dun teulat seumayang. Penyesalan, benci dan mencaci diri. Ha, lemah kagèt. Kon singoh dah, ka sidroe dah. Ka sidroe. Mambek pura-pura caci cit. Kon cit ka gerang ka dun-dun dan seumayang dah cit pun kontan. Ha, abang na si peukateun ngon lagèe nyan. Cit ka gerang ka gok-gok meuteumé seumayang. Ada cit dak tido meunoe seumayang. Nyoe seutôt lawamah. Oh, nyoe seutôt lawamah beutôi-beutôi. Bèk peue lawamah, lawamah roh kon cit. Nyoe keu lé gok, beureh that jih, taleh that jih. Taleh. Nyang bèk tom talah peuleumah taleh. Nyang keu meunan. Na dong. Panyang oh. Dan lagi firman Allah Taala, "Dan perangi oleh kamu akan nafsu kamu itu di dalam menjalani akan jalan yang menyampaikan kepada ma'rifatullah dengan sebenar-benar perang sabilillah." Dan lagi firman Allah, nyan nyang peugah. Beubeutôi-beutôi prang sabilillah, beutôi-beutôi prang di jalan Allah nyoe, prang nafsu nyan beutôi-beutôi, beulagèe beutôi-beutôi ju, cit beubeutôi-beutôi prang sabilillah. Bèk pura-pura nyoe prang hana geumah. Bu jeuet lé pajoh nyoe. Ié jeuet lé jieb, syarhul ta'am. Nah, ban teungoh ban meulikot. Cok bu, cok nyoe, cok jih, boh lam bu. Kuan nyoe cangguek payah ya trép boh jih boh. Nyan kon jih nyan hana beutôi-beutôi prang ah. Nyan geukheun lé Allah. Dan melebihkan Allah Taala akan orang-orang yang perang sabil dengan nafsunya atas orang-orang yang duduk berbuat ibadat akan beberapa pahala yang amat besar. Ulang, beupahala. Dan geupeuleubeh oleh Allah bagi ureueng-ureueng nyang teungoh meuprang sabil. Peue makna prang sabil bunoe? Jih prang nafsu bunoe. Nyang ka geupeugah Ayub, prang sabil dengan nafsunya. Di ateueh ureueng-ureueng nyang dudoe berbuat ibadat akan beberapa pahala yang amat besar. Nyang geupeuleubeh lé Allah. Geupeuleubeh lé Allah keu ureueng-ureueng nyang teungoh meuprang, teungoh beujihad meulawan nafsu jih deungon ureueng-ureueng nyang berbuat ibadat dan ibadat nyang jipeugot nyoe adalah ibadat nyang sangat besar pahalanya. Karena dong geupeuleubeh lé Allah. Hana geupeugah meunoe padum na besar pahala untuk bagi ureueng-ureueng nyang teungoh beujihad meulawan nafsu jih. Dia na lé pertanyaan, ah. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji' wal ma'ab. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد.